Ӏумар. ТӀаккха цхьанна вирдехь волу ца гара, кхалчу, маьӀчу, хьо иштта дий, хьо яр вей дий, хӀунех бер вей, минех бер вей, оцу къамел дайта дацара аса ницкъ цхьанна сагга а, къайла гуча. ХӀана аьлча, шайхаш, овлияаш, цхьанне болу шолгӀачун бала а болуш, вошал долуш, бӀеши юкъе гӀуллакх долуш, лерам болуш дӀабахаб. Ца ховш долчу хӀамах ший къамелаш деш, шийгара Дала жоп деха долу, ший устаза жоп деха долу къамелаш ца а деш, ший вирд веш а, кхечу вирд веш а, моллагӀа вале ламаз хьадира, ший бусалба воши лаьрра, ший метта дол дира, дуьненан, эхартан доккха иза дара саг. Дала, Делан Элчан, устаза иман, тавфикъ лулда вайна. Дала иман чохь бакъонан тӀе нийса долда вай. Амин. Оцу зети тахана а хьалха а тӀе ара мала веанчун, Дала массо а йолу йолу сагату гӀайгӀа бала дӀа а баьккха, лазарца, балица малор, уьш хьалха а буттуш, Дала тӀе берте йолчу къахетаме жоп лулда вай. Амин. Дала къахетаме жоп лулда вай. Дела тен